pottrana Atnamu, bân kaulâ ètontona ana' Linda, jhughân ana' Junaidi sè ghântheng. Ètonton ana' bân bulâ ka attas panggung, Rebon Karya. Èsèksa ana' dhika bân la-bâlâna, ana' ghântheng, ana' Linda. Sanontonna anèko padâ akompol, padâ akompol ana' Junaidi. Sanontonna dhika ètèmanga eppa' emma'na, ta' andi' otang jhânjhi polè. Atnamu samangkèn bhungana tadâ' padâ, ngabâs ana' pon atong-rontong, pon atong-rontong. Sè èkanèyat lambâ' mola, bilâ samangkèn bhungana ma' tadâ' padâ, bhungana ma' tadâ' padâ. Maddhâ ongkana dhika ongka, Linda jhughân Junaidi. On-laonna dhika nojjhuna ka panggung Rebon Karya, ambâ'âghi paongghâ'âghi tarètan. Panèka ana' Linda jhughân ana' Junaidi. Ida Kendel, maddhâ ongka dhika bân bulâ, Lè', dhika bân bulâ sè raddhin. Pasèra tarètan sè ta' bhunga'a? Ngabâs ana' Linda jhughân ana' Junaidi. Bilâ cara panèka pon atong-rontong, Laè. Ana' mulè sè èkarèkong, Na', dhika lambâ' mola. Sanontonna pon tekka ongghu tekka. Ongghu na' poto. Truk. Truk. Mundur, mundur, mundur satu langkah lagi. Palestarè nèka lu, palestarè nèka lu. Palestarè lu. Ah, lestarè nèka rèjhâng, Bas. Èsosol kalabân Mamana Junaidi. Nah. Nyo'on èdhi kaulâ dâ' panjhennengngan ayana Linda. Kaulâ nèmanga pottrana malem samangkèn. Ka'at namo ibuwâ enna'. Sè ngarantar giliran kala' dâri lao' toron ka dâjâ. Andi' maksod paongghuwân, andi' hajat dhika Rayana Linda. Ana' kaulâ Linda Ratin, Linda Ratin. Andi' bhisan nèko Pak Junaidi, sè èkoca' nèko Ka' Amadi. Anèko padâ ngundhâna Ida Kendil. Nangghâ' rokon karya sanonto pon tekka. Ana' kaulâ Linda Ratin, ana' ghânèka ayana Tias, Lè', sè majârâna rokon karya Ismawan. Nèko ayana Tias sè majâri rokon karya. Bilâ Iis mamana Tias Pak Wiwi. Dhu, anèko jhughân majârâna rokon karya. Anèko ayana Tias, Lè', majâri rokon karya Usmawan. Ana' Linda. Jhughâna Junaidi. Sanonto dhika ètèmangana. Pon tekka sè èkajhânjhi-jhânjhi. Bhâbhâkalana papadâ iman, iman. So'on ongghuna dhika pèngara ongghu Linda, ètèmang è rokon karya ana' Junaidi. Ènangghâ'âghina rokon karya, syuting rowa sè Wijaya ghina. È syutingna anèko pon Wijaya, asomna anèko dua putri. Arowa asona dua putri, kodhina dua putri, terop dui. Mojiyâna ka dhika terbâdâ judhu pastè. Wa ayana Wiwin marè ngèrèng. Ka' Ishak jhughâna Ka' Usmawan. Bilâ ibu wa ayana Anèko ayana Unip, Lè', jhughân ayana Tias. Èkoca' dhika sarangkai, dhika sarangkai. Ka' Atamo tanto arassa. Sabisana rowa bâna Ka' Madi, bilâ wa narowa nawiyan. Sabisana kalambhi dâ-padâ, dâ-padâ. Bilâ atos ghellâ', ayana Wiwin anèko Isnada. Namana Wiwin Mat Bilâ Ka' Matawa, wa' mabâli tèngka. Ka' Sumaru nèko calon karya. Wa' sèso' polè duwân Pa' Ahmad sè èkoca' majâdhi'na anèko Ka' Atamo. Sè èkajhânjhi padâ tèmo Atamo, wongnga padâ tèmo. Rowa Mat Abdurrahman ayana Pausan. Ma' anèko sajân èlang. Sè èkajhânjhi mon padâ tèmo, along-apolong cè' sennengnga. Sè sabisan cè' sennengnga. Anèko embana Wiwin. Èpèssa'aghiyâ bulâ niyatta, Na' Linda. Èkoca' Na' Tika apa bhâkalan ana' Junaidi sè ghântheng. Sè sapisan pon padâ tekka ka'at namo. Malem samangkèn jhânjhina ma' ampon tèbâ ka'at namo. Apa nganten dhikana ghi' nè'-kènè' Linda? Ètèmbhâng è rokona karèya Mamat Situpa. Kana' dhika pon apanganten Linda. Patoro' oca' ka rèng seppo duwâ', ca'na ayana Uli. Bilâ antos ayana Wiwin Usmawan, tantona ayana Tias, majârâna rokon karèya. Lè', majârâna rokon karèya. Bilâ Ishak majârâna Ida Kendil. Bânnya' ongghu ka'at namo sombhânganna dâri tan-tarètanna. Anèko dhika sarangkai. Sabisan bân Ka' Mahdi, napè polè Ibu' Nawiya ta' parcoma sè andi' jhânjhi ka'at namo ayana Uli. Bilâ Esos tantona Mama Ulip Uli. Nyo'on ma'ap Usmawan, Lè'. Bulâ katika sè ghântheng. Najjhân lagghu' bulâ ta' apolong labân tika. Tika sarangkai. Wa' sè seppo tantona Ibu' Nadia. Bu' Muna napè polè ghânèka ta' mora. Anèka duwâ' sè seppo, Lè', Mbak Muna. Anèka nyamana Lè' Ishak. Ibu' Mu'ami, Pak, masa Ibu' HP. Anèka bâgiyânna sè seppo sorè. Wa' Esos anèka pon padâ ngèrèm. Nèko Ka' Risos pon ongka dukan. Tanto bânnya' ma' labarana Ka' Adnamu. Tan-tarètanna sè molja. Panèka dhungan pottrana Adnamu. Bân kaulâ panèka pon ètèman Linda. Dhu anèka Ka' Lawè Ronggo Lawè sè andi' toko ma' è Jakarta. Ma' sè bulâ tadâ' nyabâna Mas E'en. Wa' sè dâlâ tantona nyaman, tantona nyaman, nyaman. Sè èkoca' anèka apa saodhâ? Ka' Mas Nuni ka' panongka, ongka. Jhâ' atokaranna dhika bân. Junaidi ana' Linda, dhika bân bhâkalana. Ka' Sahra ayana Aida. Bân bhâkalla ca'na Mas Nopanèser èman. Alè' Faisi dhika pon ngèrèm jhughân. Astana dâ' ana' Linda. Anèko raèn calon karjâ sè andi' perusahaan galon. Bilâ dhika apa ngantenna, la-bhâlâna padâ nyaksè'è ana' bulâ. Dhu anèka Ka' Kalèksa. Tapè polè ayana kasè Ka' Raèn. Nèka Pak Mas Ritanana, anèka ngèrèm jhughân. Ngèrèm jhughân. Junaidi bulâ ana' Linda. Tanto bânnya' dhika la-bhâlâna. Malem sanotopona padâ ètangalè ana' bulâ. Mojhiyâ kaulâ mojhiyâ atnamo ana' sè duwâ'. Sanaos ghi' bhâbhâkalan. Terros sampè' atekka akabin ana' Linda, ana' Junaidi. Nèko Mbak Samsul ayana Musawida. Nèko abulè. Aburèk sanèka pon ngèrèm jhughân, anèko mabâli tèngka. Anèko mabâli tèngka aburèk so. Rèng sè ghântheng. Ghântheng. Terbâdâ'â dhika jhudhu bâ'na pastè ghi' Linda. Ma' ta' parcoma rèng seppo duwâ'na ana' bulâ. Nèko Mulyadi ayana Ulip. Bilâ Ishak labân Uul, Pangèran Agung. Mon anèko, Na', ayana Leni. Bâkto sanonto, ponapa nèko? Rowa Ka' Samsul pon ngèrèm polè-polè. Anèko, anèko adus ta' katèngghâlân. Nèko Ka' Riwana buru ètangalè Ka' Riwana. Napè polè dhika serangkai, ma' orèngnga ta' endâ' toron. Nandhâ'aghi anèko orèng sè pasra. Kèng pon dhâri so'ot dhâddhi kakè-nakè, ètèmang malem sanonto ana' bulâ. Nu anèka tarètan Pak Sakib, Ibu Asu, manjhârâna nèko dhungana sotèng-sotèng. Pas Nèka akabin ana' Linda. Èsaksè'è bân sadhâjâ bhâlâ ana' bulâ. Bilâ Usmawan ayana Tias, anèko ponongka polè-polè. Bilâ ayana Tias, jhughân ayana Oli. Nu anèka ayana Oli, rowa Ishak majârâna Ida, Ida. Bilâ alè' Usmawan majârâna Rudruk anèko rokona karèya. Ama Munawar nèko pangèrèm jhughân Pak Munawar. Bilâ Agus ayana Wiwi anèko Ma' Isman kidâ' ngadhika ana' Linda. Jhughân Junaidi. Pangantanna jhâjhâr duwâ', bulâ mojhi mandhâr jhudhuwâ Mas Rito. Bapa' Rakib, ta' katèngghâlan, tèngghâlan. Adhi' ko' Saiful Bahri, sè majârâna Ida Kendel. Mamat Situbay, sara ongghâ molè ipong kacong bâli. Anèko ana' kamantan ma' pon ètèmbhâng. Bilâ ipong tantona kacong bâli-bâli. Ka' Muhawi, ghi' tadhâ' Ka' Santono. Ta' katèngghâlan bilâ Agus ayana Wiwin, ayana Wiwin. Rowa Pak Tomo, katowana grup Loreng. Apolong bân Rama Irson. Napè polè rowa Ka' Abu jhughân calonna karajâèpon. Edi. Anèko jhughân ayana Agnes. Sanonto padâ long-apolong, atos ayana Wiwi. Nawi sataretan bân Mas Rito, Lè'. Anèka Pangèran palèghân. Wa' Ji Jauhari, jhughân Ji Anawi, wa' Ka' Usmawan, ngèrèm ribâliyân Ka' Mas Rito. Anèka tarètan Musarralè, putra Madhurâ sè ghântheng. Anèka pon ngèrèm polè. Bilâ Ka' Maski, wa' jhughân Ka' Sahna mabâli tèngka. Apolong bân Ka' Ariso sè sabisan iksana. Ana' mulè sè kajun ana' lèngghâ. Edi empon toron. Nèko' marè. Nèko' bâdâ duka kaka' mawa. Edi kana. Napè polè arowa dhungngana Ka' Isa. Ka' Rere Obi anèko padâ apolong. Sakalangkong pangèstona, pangèstona. Nèka Kipna Wile, empon ngèrèm, anèko akarajâ'â jhughân, akarajâ'â jhughân Kipna Wile. Wa' ka' roma bân mabâli tèngka, rowa nono sè èkoca', sè panompet. Rèksana anèko sè panas cellep, nè. Anèko pon ngèrèm jhughân, Pak Carkè. Nèko Ka' Waris jhughân pon padâ ongghâ. Lo-polona atamo pon padâ kompak. Ghun-ongghunna Usmawon bulâ ta' tao negghu' pèssè, anèko akalotoran. Rowa Pak Ngora Om jhughân masajhi. Sadurungnga jhughân nèya bi' Ngora. Bilâ Ka' Opèk putra tunggal èkoca' sè rajâ putra. Usmawon anèko sè rajâ langka. Astawi jhughân nono. Nèko nono lè'. Bâ'na rajâ langka. Rere Belobe. Anèko polong bân budhâ Situpa. Anèko buka suwèdi sè kumis brajung. Ma' terro bulâ Iksan apolongan. Bhunga senneng atnamo tadâ' padâ, tarètan. Bânnya' sè ngèrèm panèka ta' endâ' toro'. Bilâ ana' ajhâr-jhâjhâr, bhungana ka atnamo, wah, na, tantona senneng, wah, na. Nèko pèssè bulâ tampèyaghi Mas Rito Pottrè Konèng. Tampèyaghi Mas Rito bulâ. Ta' parcoma Linda rèng seppona andi' jhânjhi ana' Junaidi. Bân bhâkal ana' pentèng paènga' sènga' dhika jhâ' nyarè laèn, jhâ' nyarè laèn. Atnamo ayana Linda. Wah, wah, nama mana Linda? Pak Carèk èng, anèko pon padâ ngèrèm. Anèko apelmo Rais, anèko ma' ampon ongghâ, ongghâ. Mon ghânèka Ka' Atmano ngèrèm polè. Sè èkajhânjhi tantona molaè bilân Ka' Atmano bâkto sanonto pon tekka. Mas Wagi anèko ngèrèm jhughân. Èstona rèng atarètan Marsudi ayana Leni Gendong. Dhu anèko Ka' Rawiyanto pon ngèrèm jhughân Ka' Zahra. Tantona mabâli tompangan ghânèka Ka' Atmano Zahra. Jhughân nèko Bapa' Apel Moraes, tor jhughân anèko bâdâ suma. Bilâ Saiful Bahri tantona. Tan mora. Wih. Dhu anèka tarètan Astawi. Mon tantona ghânèka sè rajâ langka. Mon ta' parcoma sè neggu' jhânjhi nèko Ka' Aspar. Ka' Mat Awan ampon ngèrèm polè, polè Ka' Apsar. Ghânèka Lè' Faisi, ghânèka aberri' pèssè. La-bhâlâna pon padâ ètangalè, nèka Ka' Iwan pon ngèrèm jhughân-jhughân. Bilâ antos putra Bali, anèka sè èkoca', ayana Wiwin, Lè' Ismawan, ayana Tia. Nèka Ka' Masari pon ngèrèm polè. Anèka pon ngèrèm polè, polè Ka' Asno. Ka' Mas Dewi sè èkoca' sè rajâ langka, Ka' Nono. Ayana Firda, anèka pon ngèrèm jhughân Ka' Asno. La-bhâlâna pon padâ ètangalè. La-bhâlâna pon ètangalè. Ana' kamantan terjudua, ma' èkennèng abâs la-bhâlâ ana' Linda. Najjhân dhika salaghi' ngodâ, najjhân dhika salaghi' ngodâ, ana' Junaidi. Dhu anèka tarètan Pa'o. Anèka pon ngèrèm jhughân, pon ngèrèm jhughân. Abdi Sartika, Papa Doroko, jhâ' nganggep dhika rèng abhisan, torè anggep rèng atarètan, Junaidi. Dhu anèka tarètan Abu, ayana Vina ta' katèngghâlan, Ka' Pa'on, bâ'na. Ka' Rizas marè aberri' pèssè, Ka' Morawi ghânèka Alè' Mator. Ghânèka mabâli tompangan, tompangan. Jhughân Ka' Munah Wina pèpolè anèka tarètanèpon. Alè' Mator, ta' toron, ana' Linda. Ka' Bu Hawi, ghânèka ma' calon karajâ. Calon karajâ, bulân tello' madâteng rokon ka arèya ana' kaulâ. Nèko bâdâ duka ka ayana Sultan. Bilâ Ka' Pator arowa adu calon karjâ. Abu Ayabina arowa jhughân calon karjâ. Ka' Suwaki marè ngèrèm Ka' Muji. Andi' ta' èngghi idhâ. Anèka ma' sorong ka rèng towa kaulâ. Dhu anèka tarètan Ismail. Napè polè ghânèka kaanan Adnan. Nèko kaanan ta' endâ' toron. Dhu ghâruwa bâdâ papa modâ. Wah, Ka' Suwaki pon marè ngèrèm ayana kasih. Papa modâ anèko adhu sè kemma. Bilâ Ka' Usmawan nèko ayana tiyas-tiyas. Bilâ Usmawan nèko sè rajâ sawèt, ta' katèngghâlan, jhughân atus nèko pabuwi-buwi. Mon anèka Pa' Kalèbun Alwi, napè polè nèko Ka' Siwan? Ta' parcoma Ka' Adnan sè nangghung jhânjhi-jhânjhi. Jhânjhi sè sabbhân pon èkalong-polong idhâ. Jhânjhina malem sanonto pon padâ ngèntong ana' bulâ. Bâkto sanonto pon padâ ngèntong, ngèntong. Nèko Ka' Adnan, Lè'. Pon ngèrèm polè sè ghântheng, sè molja Pa' Kalèbun Muhammad Alwi Siwan. Ana' bulâna, ana' pangantan ghi-naghi, ajhâr-jhâjhâr dhika è panggung Rukun Karya. Pa' Kalèbun Muhammad Alwi, samangkèn tanto arassa ngabâs ana' lèna pangantan. Nèko Ka' Matroki pon ngèrèm jhughân idhâ, ghânèka buru ètangalè, buru ètangalè. Nèko Ka' Adnan along-polong bân Pa' Kalèbun Alwi. Kahanan. Ghânèka Pa' Kalèbun Alwi, Pa' Kalèbun sè ghântheng. Tantona Pa' Kalèbun sè adil bijaksana sures. Wa' Matroki ta' endâ' toron, tapè polè tarètan Usmawan. Saksè'ana bân pottrana dhika sarangkai anèko bâdâ è bâbâ. Wa' mamana tiyas, napè polè mamana odi'. Tarètan Hasan ghânèka ngèrèm sakalangkong paparèngnga ka Hasan. Jhughân èsaksè'è dhika na' bân pottrana rèng Gili Iyang, wa' Wiwin dhunganna mana. Dhu anèka, nèko ca' ayana Sinta karna ta' katèngghâlan. Anèka pon ngèrèm jhughân. Kèr-pèkkèran Usmawan, Lè', mola sè molja sè ghântheng. Sè molja ayana Sinta. Ahmad Lè'. Anèko jhughân sè seppo, anèko bâdâ è panggung è dâkennè. Ser-geseran. Kip Nawi, Ayana Sinta, Arna. Ser-geseran. Cek, cek, cek. Asik. Asik. Oh, iya, Bro. Oh, iya, Bro. Wah, bâdâ cekkel saomor. Dinda. Ser-geseran obi manis, jâng-lajângan daunna nangka, daunna nangka, èkapèkkèr engko' èkatangis. Ka' Mis Nabi jâng-bâjângan sakutika. Nèka Wardi ampon ngèrèm, Lè'. Anèka ma' ampon toron, pon toron. Sè èkajhânjhina jhâ' nyarè laèn, saomorra ter tekka apolong. Ka'anna mon anto arassa, Ka' Mati noro' senneng, sè sabisan ajhânjhi mon padâ tekka, padâ èman ta' kapèkkèran. Dhu, adhu, arowa, Lè', ka'annamu serro nangoca' arassa. Sè kaduwâna kabâkal jhâ' ngandhu' semmo, noro' ta' ridhâna sè kaduwâ mon apèsa'a. Digoyang dong, Agus Ayana Wiwi, Rukaku Kak Usmawa, dua putri, Dwi Putra, Sanjaya. Ayo, Lè' Irsan. Alè' Rosi. Anèko ta' endâ' toron Mas Pito ayana Khairul. Anèko mon padâ ngèrèm Mas Adi. Coma èsoro kendel ka adâ', bilâ ka adâ' soro ka budi, kendel langetrèt karè èman padâ ajhânjhi. Ma' pèra' odi' alèrè ayana Sinta. Kalangkong lagghuna polè. Ambura, lagghuna polè. Adhu, tang pèssè la èjhumbu' dâri bâbâ, wa' la. Burung kok sè mellèya susu. Bârâmma, Jong? Ma' èghipè', Jong? Ambu la. Terros. Soro terros bân ka Adnamu. Adnamu. Majârâna pangassana. Pangassana. Bân ka Maijâ kadhu semmo. Apolong ollè samporna. Nèko sanata padâ ngèrèm, sapèsan nèko lambân Mas Rito. Jhâ' co-ngocona kabhâkal la jhâ' nyarè laèn. Sè kaduwâ terpadâ èsto. Rowa maso padâ ongghâ. Bilâ ka bariwa ayana adi', ayana adi', karè èman ka Andika, karè nèser è katana. Ana' Linda jhughân ana' Junaidi, moghâ dhika na' dhâddhi na'-kana' sè ator oca', ngabhâktè adâ' neng seppo. Coma kaulâ bârinto na' ka dhika. Dhika bingkèng arèna, bingkèng taon ter bâdâ'â judhu pastè, sanajjhân dhika sanonto ghi' bhâbhâkalan, ter sampè'a dhika akabin. Ghân ka'dinto bisaos. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.